Helo, pnawn da, croeso I un o'r sesiynau adolygu cyrsau Carlam. Mae'r sesiwn yma'n canolbwyntio ar Ffiseg TGAU, yn benodol Ffiseg ar gyfer blwyddyn o'r 10 sy'n eistedd ar ddod TGAU dwbl, ac efo chdi bach fe o ffocws ar cwestiynau haen uwch. Fe yna dipyn o gwestiynau sylfaenol hefyd, ond fe yna chdi bach fe o ffocws ar haen uwch. Mae'r sesiwn I bara tua 3/4 45 munud, lle fyddai'n mynd trwy cynnwys TGAU I gyd yn ei dro, a fyddai yn cychwyn gyda'r gwaith mewn trefn arferol, lle fyddai'n ni'n trafod symudiant, ser, ac os oes cyfle hefyd i wneud ymwybydredd. Os ydych chi unrhyw gwestiwn, mae yna ardal I rhoi cwestiwn ag atab, gyrwch beth ymlaen I ni drwy hwnna. Reit ta, wnawn ni gychwyn trwy trio rhannu yr sgrin, so dwi'n gobeithio bod hwn yn gweithio, a bod chi rwan yn gweld sgrin fi, a bod chi'n gweld cychwyn rhyw gyn bapur. Fel dwi'n deud ar cychwyn unrhyw un o'r sesiynau yma, mae hwn yn cael ei wneud gan fi sydd yn dysgu mewn ysgol, ac hefyd dwi hefo'r atebion online fi. Felly, dwi ddim yn synhwyrol I chi drio fynd ar yr un cyflymder. Dwi'n gwneud hyn bob tro, dwi'n jyst yn cadarnhau bod dyfeisiau dwi'n defnyddio'r mic a bob dim yn cael ei roi ar un cywir, neu fydd yna neb yn gallu clywed fi a dallt fi. OK, gweithio, mae hwnna'n gweithio. Reit ta. So, da ni'n cychwyn I ffwr o chdi bach o waith mudiant, yna chdi bach o elfen haen uwch I hwn. Fyddai'n trio deitha chi pryd mae gwahanol fath. So, jyst I neidio fewn ar cwestiwn fel hyn, da ni'n gweld fama beth sy'n digwydd. Iawn, beth sy'n digwydd ydy, rhwng 10 a 10 eiliad, mae yna cyflymiad yn digwydd. Rhwng 10 a 20 eiliad, mae yna cyflymiad yn digwydd. Cwestiwn clasurol I ofyn ydy, pryd mae'r cyflymiad mwyaf rhwng A a B neu B a C? A da ni fod I wybod o rhwng A a B, oherwydd mae'r llinell fwy serth. Rhwng C a D, mae'r bianedd cyson. Reit, mae cwestiwn gyntaf gofyn wrthyn ni, beth yw'r cyflymiad rhwng A a B? So, byddwch yn ofalus, rhwng A a B unig. Felly, gwneud anwybyddu rhan yma'r graff I gyd, a mond edrych o A I B yn fan hyn. So, newid mewn cyflymder ydy, oedd o'n 8, neu oedd o'n ddim, sori, a wedyn mae'n 8, so newid ydy 8. A rhan efo'r amser, mae hyn I digwydd mewn 10 eiliad. Felly mae'r cyflymiad yn 10.8 metr bob eiliad sgwar. Cwestiwn wedyn yn gofyn, cwestiwn tla nesaf, eglurwch sut mae cyflymiad rhwng B a C yn wahanol I A a B. So mae'n dweud eglurwch sut mae hyn o wahanol o fama I fanna. So sut mae'n wahanol. Diolch yn dweud paryn di mwyaf, paryn di lleia, felly mae eisiau yn glir yn fan hyn. Reit ta. Mae eglurwch yn golygu, mae eisiau dweud paryn di mwyaf, so mae eisiau dweud A a B di'r mwyaf neu B a C di'r mwyaf. Ac yna mae eisiau dweud sut da ni'n gwybod hyn. Be da ni'n dweud fanna ydy, nath ni weld o, mae A a B oedd y mwyaf, a ni'n dweud pam. So felly, rhyw fath o atab call fel, mae A a B efo'r cyflymiad ucha. A da ni'n gwybod hyn, oherwydd mae graddiant yn uwch, mae'r llinell fwy serth. Mae'r ddau yn gywir. Llinell fwy serth neu graddiant mwy hefyd yn gywir. Reit, pwysig nodi fyma, mae'n gofyn chi weithio allan pellter. Pan gynnwch chi graff, yr arwynebedd o dan y graff ydy y pellter. Oherwydd mae bianedd yn newid. So, os oes ni eisiau gweithio allan, fel da ni'n mynd I wneud yn ystod y gwaith yma, faint o bell mae rhywbeth I teithio yn A a B, dwi angen gweithio allan yr arwynebedd y triongl yma. Faint o bell mae wedi teithio rhwng B a C, dwi angen gweithio allan y petriol yma, a triongl bach o fan hyn, ac os dwi'n gweithio allan rhwng C a D, dwi eisiau petriol. Wel, oherwydd hyn, dwi'n angen gwneud gweithio allan o'r nebedd, oherwydd bod ni'n sbio ydy, mae'r cyflymder yn 10, a mae wedi digwydd rhwng 20 a 40. So felly mae wedi digwydd am 20 eiliad. So mae'n teithio 10 metr o eiliad am 20 eiliad. So felly mae'n bosib yn y hafalad yma, so bianedd oedd 10, llosi efo 20. Sylwch bod dwi'n sgwennu hyn o dan fel bod gynnu fi trefn yn hafaliadau fi. Iawn, mae trefn fel o mor bwysig, cos mae'n lleihau y siawns o wneud camgymeriad. Mae yna siawns uchel o wneud camgymeriad trwy'r adag mewn arwyddiadau fel hyn.
Ar ôl 40 eiliad, mae'r beiciwr yn arafu'n gyson. Reit, mae'r arafu gyson yn golygu llinell syth. Dyna hwnna'n golygu. Mae'n dod i aros neu rest, mae'n stopio mewn 15 eiliad. Gwblhewch y graff 2 farc. Byddwch chi byth gyda'n byd fel yn y wag, sticiwch llinell mewn y rwla, un syth farfar ydy gwaith ar mudiant, so jyst howch llinell syth yn rwla, byddwch chi gadael y wag. Ond mae'n deud ar ôl 15 eiliad. So 40, 50, mae 15 eiliad yn mynd i fanna. A yna, llinell hollol syth hefo'r prymesur trwy yr ochr yma. Reit, yr un graff, ond cwestiwn rwan ar lefel uwch. Okay? So, ydych chi'n rhy math o graff fan hyn, efallai bod yna darn ar goll, okay? Gan ni weld. Defnyddio'ch hafaliad o dudalen 2 i ddarganfod neu ddefnyddio i weithio allan cyflymiad y beiciwr rhwng 10 a 20 eiliad. So, rhwng fama a fan hyn. Okay? Rhwng 10 a 20 eiliad. So, mae gyflymiad yn digwydd yn fama. Reit, da ni ffeindio'r hafaliad a da ni yn ysgrifennu fel lawr. Da chi'n mynd blaen eich papuroliadau chi, a da chi'n gweld yn glir rhywbeth am cyflymiad. A da ni'n gofyn sôn am mudiant, a mynd fan hyn, mae cyflymiad hawyn newid mewn cyflymder rhan o'r amser. Mae'n dibynnu faint o hyderus ydych chi, os da chi wedi arfer wneud sums fel hyn, gret, gwch chi sgwennu'r short sounds da chi eisiau, mae'n ebog bod sgwennu beth fel hyn. Os da chi ddim yn hapus o fe'n da chi'n sgwennu fo, okay? Os da chi'n sgwennu mae cyflymiad, acceleration, na fel i, newid cyflymder, sef bianedd, rwy'n un peth dyna, newid cyflymder, newid bianedd, rhan o amser. Reit, rhifau fewn. Oedd o'n 8, wwa mae o'n 10, be di'r newid yn fanna ydy 2. Mae hyn yn digwydd mewn pa amser, bwch yn ymwneud, lot o bwysig ydy 20, na mae'n digwydd mewn 10 eiliad mae hyn yn digwydd. Felly mae'r cyflymiad o 10.2. Os ni'n cofio, Ydych chi'n weithio allan cyflymiad yn dechrau doedd yn 10.8. Mae'n cyflymiad llai, graddiant llai, mae'n neud sylwyr felly bod hwnna'n llai na 10.8. Reit, cwestiwn nesaf yn gofyn wrthych chi, dyna'r hafaliad i ddarganfod y pellter y beiciwr rhwng 10 a 20. Dim beiciwr, y beiciwr. Reit, sut ydyn ni'n weithio allan pellter y person sydd yn breicio? Wel, da ni eisiau gwybod beth di arwynebedd o dan y graff. Okay? So, ni'n sôn amdan rhwng y 10 a 20 eiliad. So, yn y 10 eiliad gyntaf yma, dwi eisiau ffeindio allan arwynebedd hwn. Dwi eisiau hollio mewn siapia, a sa ddim pwrpas, dwi'n gwybod beth yw'r atab. So, os dwi'n deud chi'n ar atab ydy 95. Os dwi'n sgwennu 95 lawr yn syth, a dim byd arall, dwi'n cael dim, achos dim 95 ydy'r atab. So, dwi'n hollio mewn siapia, ac ar y slan nesaf, dwi'n neud o'n glir. Dwi'n sgwennu A, dwi'n sgwennu B, ac yna'n glir at slan nesaf, lle dwi fod i sgwennu fo, dwi'n esbonio be di A, be di B. Felly A ydi triongl ydi o, so rhaid efo 2, mae'r gwylod yn 10, mae'r uchder yn 2, so 10, lle efo 2, rhan efo 2. Mae B yn petrial, mae uchder y petrial yma yn 8, lle efo 10. Reit, hwnna'n y cyfrifiannell, a mae hwnna yn gwneud 20, 10 metr. A mae hwn yn gwneud 80 metr, felly cyfanswm y ddau yna fysa 90 metr. Pwysig dangos bob dim. Os da chi'n sgwennu fama 10, 80, a wedyn llysio fo 100 beth bynnag, da chi dal yn cael lot o farciau. Os da chi jyst yn dangos 90 a bod yna camgymeriad a dim 90 ydi o, da chi'n colli bob dim. So yn bwysig bod ni'n ymwybodol o hyn. Reit, dwi wedi dwdlo ar y graff, a wan dwi'n cofio'r cwestiwn nesaf, dwi'n camgymeriad, achos dwi wedi gwblhau y cwestiwn nesaf. Dwi'n darllen o'n y cwestiwn nesaf, yn ddangos o fyny ar y sgrin, ond o bob dim yn dechrau graff ydy wrth gwrs. So lot o ryw soed dylen. 4 marc yma, dipyn o bethau ni edrych ar. So ar ôl 20 eiliad, beth sy'n digwydd, mae o'n cyflymder cyson 15 eiliad. Ac yna mae rhywbeth arall yn digwydd. Rwy'n sortio'n allan gyntaf, so ar ôl 20 eiliad, mae'r cyflymder cyson am 15 eiliad. So yma hyn, dyn ni'n gweld hwn, so ar ôl 20 eiliad, mae 15 eiliad, sef 10, i fama, 15 eiliad, hwnna'r cyflymder cyson. Dwi rwan ar ei llinell yn fan hyn,
So, felly dwi'n casglu rhywfaint o farciau. So, rhan gyntaf di wneud. Reit, yr rhan ail wan, ac yna mae yna rafu gyda arafiad cyson o 0.5 metr o bobl sgwar. Tan iddo aros, defnyddiwch y wybodaeth i gwblhau'r graff. Reit, gawn ni gyfieithu hwnna. Dwi eisiau wan gwblhau'r graff. So, fel ydych chi'n sylwi, dwi eisiau mynd lawr fama rwsyd ydw. Iawn? So, dwi'n gwybod pa ffordd o'n i feddwl amdan hyn. Dwi'n gwybod beth yw'r cyflymder, ond i gwblhau'r graff, dwi'n gwybod beth yw'r amser. So, dwi angen rhoi dots yn yma'n rwla, a wedyn llinell syth lawr at y dot yma. Oherwydd mae'n deud yn fan hyn, eto, mae yna rafu yn gyson. Na, dweud o ddim. Mae'n deud yma arafiad cyson. So, llinell syth ydy hwnna. So, os ydych chi'n llinell syth arall i fewn rwan, heb dim gwaith cyfrifon am byd, mae chi siawns o gael marc. Ella ddim. So, beth da ni'n wybod ydy, da ni efo cyflymiad, a da ni yn sôn amdan, da ni'n gwybod i'r cyflymiad, da ni'n gwybod beth yw'r cyflymder, mae'r cyflymder yn fama ar 10, da ni'n gwybod hynna, a da ni ddim yn gwybod beth yw'r amser a eisiau gwybod yr amser. Felly, da chi'n meddwl amdan cyflymiad, cyflymder ac amser, da chi'n ffeindio afaliad. Reit, yr unig un sydd yn ffitio ydy bod yr un yma, so nes i sôn gyna, os da chi'n hyderus, da chi'n sgwennu fo mewn shorthand fel un. Okay. So, newid mewn velocity di hwnna, so newid yn Saesneg, hwn di'r un da chi'n gael yn Gymraeg hefyd, y symbol yma. So, os dwi'n defnyddio hwn, os da chi'n sgwennu allan llawn o'r croeso i chi wneud, dwi'n rhaid triongl. Oherwydd na hwnna sy'n ar top y fraction os yna top y triongl. Reit, dwi'n gwybod bod hwn yn mynd i dim, so dwi'n gwybod na mae velocity yr un peth a change of velocity. Achos dim 8 tynnu 2 fydd o'n 8 tynnu dim sy'n neud 8, neu fydd o'n 12 tynnu dim neu beth bynnag. Iawn? So fan hyn rwan, dwi'n gwybod na yr atab fi yma ydy 10. Dwi rwan eisiau gwybod beth ydy'r amser y time, felly mae yn y cyflymder, yn newid mewn cyflymder, iawn, a mae'r rhywun peth yn y gwestiwn yma, roedd mae'n mynd i ddim. Os dwi ddim yn mynd i ddim, dwi ddim yn peth. So mae'n cyflymder rhannu efo yr cyflymiad. Reit, mae'r amser yma felly yn 10, rhan efo'r cyflymiad o 0.5, a mae hynna wedyn yn gwneud 20 eiliad. Reit, so os da ni ar 20 eiliad, a dyn ni'n adio 15, da ni ar 35, 45, 55. Felly, ar 55 eiliad, honna da ni eisiau edrych ar, da ni eisiau rhoi dot yn fanna, ac yna gorffan o, hefo llinell syth, os o 55 y graff, oes, felly da ni'n efo siams ychel o gael marc cywir, dot yn fanna neu croes, dyna cysylltu y lein trwy fan hyn, fel yna, a mae gynnu ni graff ni fanna yn croesi man cywir. Eto, cwestiwn yma yn haen uwch fysa hon o fan hyn, ond mewn 4 marc, ond efo chdi bach o drefn os ydych chi'n gallu casglu. So mae'r rhan yma yn mynd i fod werth 3. Mae'r llinell na'r draws werth 1, dydy o hwnna'n hawdd i wneud, okay? Reit, beth sy'n bwysig ydy, bod pan mae'r cwestiwn yma'n dod i fyny, bod gynna chi rhai pethau, a'r byna bysach fyddwch chi atab heb i chi golli marciau. Dych chi angen gwybod y 3 deddf Newton. So, deddf gyntaf, so dweud yn Saesneg, an object will remain stationary or constant speed unless an external force is acting. So, yn Gymraeg, bydd gwrthrych yn aros yn llonydd neu erbyn y cyson os na bod grym allanol yn gweithredu. Mae'r ail ddeddf yn hawdd. Hwn di'r ail ddeddf. Iawn, ond mae eisiau deud hwnna beth di hwnna son. Masters o'r cyflymiad ac grym cyd-effaith ydy hwn, resultant force ydy hwn. A wedyn, y trydydd yn anghywir i ddeud hyn, na i ddeud for reactions and equal opposite reaction. Hwn di ffordd diog a ella sa'ch chi'n lwcus iawn i gael marc am hwnna. Ond be ydy, mae gwrthrych A yn rhoi grym ar gwrthrych B. Mae gwrthrych B yn rhoi grym sydd yn hafal a gwrthwyneb ar gwrthrych A. Ella gwch chi farcio am ddeu hwnna, ond mae'n gomyn ni sut mae roced yn codi. So mae roced yn rhoi grym, byddwch chi'n edrych, chi'n sgwennu'r brawddeg a ddech chi'n sgwennu'r gwrthwyneb i'r brawddeg. Mae roced yn rhoi grym ar y nwy iawn. Good, poeth. Ond wedyn, mae nwy am poeth yn rhoi, so nwy am poeth yn rhoi grym ar y roced.
sydd yn hafal a gwrthwyneb sy'n equal and opposite. Reit, mae gennym ni lwyth o data fan hyn ar gyfer y cwestiwn nesaf o roced. Eto, nhw'n i sbio'r cwestiwn cyn sbio'r data so bod ni'n gwybod be i chwilio amdan. So mae'r cwestiwn gofyn am cyflymiad cychwynnol roced. Okay. Nhw'n sbio eto, trafodwch cyflymiad y roced, Elansiad, ac yn yr ymateb mae eisiau dweud cyfrifiad o cyflymiad cychwynnol. Mae'n dweud ystyrwch pwysau roced, oedd hint i chi, a eglurhad ar y ffordd mae'r cyflymiad yn newid wrth i roced. Godi? Awgrym anwybyddwch gwrthiant air. So fel arfer, da ni'n atab cwestiwn, da ni'n dweud, wel mae cyflymiad yn llai achos mae gwrthiant air yn fwy. Mae'n di deitha ni i anwybyddu gwrthiant air yn y cwestiwn yma. Mae hyn yn bwysig o'r roced yw, mae roced chydig bach yn special. Reit ta, be am trio trosglwyddo'r rhifa yma fewn i fama? Mae'n deitha ni yma bod ni 120 km o uchder Huygens ar y lleiad, Titan dyn o'r lleiad sydd ar Sadwrn, ac mae'r prob yma yn disgyn lawr ar hwn. Mas y roced ydy 9.5, pwy sy'n gofyn edrych fan, i'r pŵar 5 kilograms. Dyna wedi mas y roced yn fanna. Mae'n dweud gwthiad thrust y peiriant, mae yna gwthiad y peiriant yn 1.5 i'r pŵar 17 newtons. Mae'n dweud ni hint beth yw'r pwysau. Wel, da ni'n gwybod bod disgyrchiant ar y ddaear yn 10 a mae'n dweud 10 yn fan hyn. Felly, beth yw'r pwysau roced ydy 9.5 i'r pŵar, llys o 10 eto, so'r pŵar 6 newton ydy hwnna. Reit, os dwi'n tynnu rwan y ddau wrth ei gilydd, dwi'n cael grym cydeffaith. Mae o i fyny, a pwy sy'n curo ydy, i fyny sy'n curo ac yr ateb ydy 5-5, mae gen i 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Dyna di grym cydeffaith. Dwi wedi tynnu'r ddau rif yma i gael y grym cydeffaith. Reit, i weithio allan cyflymiad, da chi'n meddwl reit, cyflymiad, da chi'n sbio hafaliadau chi, a mae'n gwthio chi i pigo un hafaliad. So, da chi'n sbio yma, mae'n rhoi momentum a falle yn llall, ond da chi'n meddwl amser. So, ddim amser yn y cwestiwn yma, a bob tro gyda chi ddim amser, mae'n gwthio chi ar gyfer yr ardal yma, a mae gennych chi gwaith grym pellter, ond mae gennych chi pwysau chi yma, a mae gennych chi grym cydeffaith mas cyflymiad. So mae yna grymoedd, mae yna mas, a hwn ydi cyflymiad, felly hwn dwi'n defnyddio. Ond y grym cydeffaith dwi isio, dyma pam dwi wedi gweithio hwn allan. So, i wneud yr hafaliad yn glir, fel hyn, dwi'n cael drefnu hwnna, a fel triongl, mae'n rhywbeth hyn, a mae o'n hwnna rhannu efo hwnna. Reit, y grym rhannu efo mas. Y grym dwi wedi gweithio allan ydy, ac y mas fo'n kilograms ydy'r rhif yma fama. Os dwi yn rhannu heina, dwi'n cael cyflymiad o 5.79 metr pob eiliad. Reit. Hwna'n dod o lot o farciau ni, os ni'n dweud ted 4. Be sy'n digwydd wedyn, ni'n eisiau sbonio beth sy'n digwydd ar gyfer roced. Mae wedi deitha ni i beidio sôn am gwrthiant air. Achos mae lot o ffeithiau gwrthiant air cymlaeth, oherwydd mae roced yn ei fyny, mae yna fwy o gwrthiant air roced sy'n golygu bod y cyflymiad yn gystal. Ond fe uchel mae'n mynd yn yr atmosffer, mae gwrthiant air yn lleihau achos mae yna llai gryna air yn y gofod, wrth gwrs. Dyna pam da chi'n gweld lloerennau, satellite, efo siap, ddim yn aerodynamic o gwbl, achos dwi'n angen bod yn aerodynamic, oherwydd mae'n teithio trwy'r gofod, lle does ddim gryna air, so ddim air particles yna. So mae'n dweud yn anwybyddu hynna, so beth sy'n mynd ymlaen. O, beth yw pethau sy'n effeithio cyflymiad, so o'n aml dechrau'r sgwennu mewn brawddeg, ond beth sy'n effeithio cyflymiad ydy, mae yna ddau farc, mae'r un gyntaf hawdd, iawn? Mae'r un gyntaf rili hawdd. Mae yna berthynas rhwng hein. A'r perthynas ydy, mae hyn yn gwrthwyneb i'w gilydd. Mae hyn yn wir am bob hafaliad lle di hwnna ddim yn newid. Iawn? So yn fama, beth sydd wedi mas roced? Wel, mae roced hyd yn oed yn lluchio pethau o'r wrth y roced ar ôl y ddefnyddio'r tanwydd. Ond mae'r tanwydd yn defnyddio yn golygu bod y pwysau roced yn llai ag llai. Oherwydd bod y mas yn llai. So os mae mas yn mynd yn llai, mae'r cyflymiad yn mynd yn fwy. Hwn ydy un marc chi, a mae hynna'n mynd â chi i, os ydych chi wedi sgwennu hynna, ydych chi gael ateb ffantastig. Mae'r marc ola yn lot o waith i chi ennill, ond na i dal esbonio fo rhag o'n bach o diddordeb. Rwan de, nes i ddweud bod hwn yn gwrthwyneb, mae hein efo'i gilydd. So os mae grym yn fwy, mae cyflymiad yn fwy. Iawn?
So mae'n mynd yn llai, mae'n cael mynd yn llai. So yn fama, beth sy'n actually digwydd? Wel, dychmygwch am bod yr mas yn mynd yn llai. Iawn, dychmygwch rhif yn mynd yn llai. Mae'n mynd y pwysau mynd yn llai. Os mae'r rhif yma'n llai, a hwn yn rhan rhif, pan da ni'n tynnu nhw, mae'n gwneud rhif mwy yn fama. Felly mae hyn achosi grym cydeffaith i fynd i fyny, sy'n achosi cyflymiad fynd i fyny. Hwna di'r marc ola sy'ch chi'n gael o fanna. Sa chi wedi defnyddio brawddegau i esbonio hwn, a di wneud y hafalad yma, fysa na ddim problem i chi derbyn 6 marc yn y cwestiwn yma yn fan hyn. Reit, cwestiwn nesaf ar egnioedd yn newid. Kinetic energy, egni disgyrchiant, ac yn y blaen. Reit. Cyfle edrych ar yr rhifa, mae gennych chi llethyr, 160 metr, 80 kilo di'r person, ac 8 metr di'r uchder yma. Reit. Stori ydy, faint bynnag o egni sgan y person yma'n fama, dyna union faint o'n egni sy'n gyda fan hyn. So mae'n dechrau off efo dim egni, so dwi ddim yn symud. Mae'n bwysig, oherwydd sgan o kinetic energy yn fan hyn, dwi eisiau ychwanegu hwnna. Un math o egni sgan o fanna, da chi fod i wybod beth ydi o, egni disgyrchiant potential sgan o fan hyn. So, os o'n teithio ar kinetic hefyd, mae eisiau adio'r ddau. Ond ar y funud mae'r beic yma ddim yn symud, a wedyn mae jyst yn gwllio ni'n lawr y ramp yma. A dwi ddim yn pedlo chwaith, so beth sy'n digwydd mae'r ramp yn tynnu fel lawr, efo'r egni sgan o fan hyn. Egni fewn, hafel egni allan, yn Saesneg energy in equals energy out. Reit, so beth mae'r egni dwi'n gweithio allan yn yma, dyna faint fydd yn y gwylod. Dyna di ffordd chi am meddwl am y cwestiwn, mae'n mor bwysig. Iawn, dwi'n sôn am ffrithiant, dwi'n sôn am gwrthiant ar y gwbl, a fel hyn mae bob stori i chi. Da chi wedi feddwl, mae egni yn 100% effeithlon, 100% effeithlon. Be di egni potential? Mynd i ffrynt a ffeindio afaliad, a mae'n dweud yma, mae egni potential na fel i mas, llyswr disgyrchiant, llyswr uchder, llyswr height. Fel a fydd o yn Saesneg a Cymraeg. Felly, roedd yr rhifau i fewn, da ni'n gweld fo mewn 80 kilo. Mae'n deithio mynd i gravity o 10 gyda'r amser o ddear, a da ni'n lluosi wedyn o'r uchder 8 a 160, da ni'n lluosi hefo rhif 8. Pan da ni'n neud hynna, da ni'n cael egni potential o 6, 4, dim. Reit, dwi'n mynd i ddarllen cwestiwn nesaf, achos dwi eisiau pawb feddwl fel hyn wan. Dwi eisiau chi feddwl yn fama, mae yna 6, 4, dim joule, ac felly yn fama, fe yna 6, 4, dim o egni kinetic. Mae 100% yn trosglwyddo 100%. Iawn? Mae egni fewn hafod egni allan. Cofiwch hynna. Os mae egni ar goll, a bod y stori newid, da ni'n cael hwnna'n gwaith yn erbyn ffrithiant neu gwrthiant air. Fes o'n ffrithiant a gwrthiant air yn y stori yma, ffrithiant yn y tears. Ond ar y funud, ydych chi'n meddwl, so 6,400. Felly mae'r cwestiwn nesaf yn gofyn, be ydy'r cyflymder? Be ydy'r cyflymder? Wel, os oes chi heb di darll, os o'n deud dim byd arall, ond mae'n gofyn chi beth yw'r cyflymder, da chi am ddefnyddio'r egni yma i weithio allan y cyflymder. Hwn ydy'r cyflymder mwyaf fyddwch chi gael. Iawn? Fel a dwi eisiau chi feddwl, reit, pan da chi'n meddwl fel yna, mae'r stori newid. Digwydd bod, mae'n dweud, pan oedd y beicr yn cyrraedd gwylod, mae'n fod i gael 6,400. Ond mae'n deud, dim ond hynna, sgynna fo. So, ffordd da chi eisiau meddwl ydy, da chi'n mynd, reit, mae yna 196 dim yn fama. Dyna faint egni sydd allan, dyna faint egni ath i fewn. Mae nhw fod rhan un faint. Os nhw ddim rhan faint, y gwahaniaeth ydy y gwaith. Mae'r gwaith yn mynd ffrithiant. Cwestiwn mae'n gofyn chi, dyma faint egni kinetic ar y gwylod. Be di'r cyflymder? Dos am ffordd neis rownd hwn, dwi'n gofyn chi ddysgu fo. Byddwch chi cedwyn ar arholiad, fes ni'n sgwennu'r hafaliad yma i lawr. So, os da chi efo diddordeb gwybod pam, mae egni kinetic yn hafel i hanner m fi wedi sgwario. So, wedi bod i velocity, da chi yn gwneud y gwrthwyneb i bob ochr. So, os na i dwblu'r ochr yna, yn mynd yn 2 egni kinetic yn hafel i dwbl hanner di 1, na'n sgwennu fo lawr. A wedyn, os dwi'n rhannu ochr yma fo mas, mae'n mynd yn 2 egni kinetic, rhannu efo mas, yn gwneud fi di sgwario, a wedyn os dwi eisiau just fi, dwi'n ail-isawdd hwnna, a mae hynna'n canslo allan. Dwi ddim yn poeni am hyn, dwi jyst yn deitha disgyblion, ewch i'n arholiad, a gorwch y papur pan da chi'n gael, a da chi'n sgwennu 2 KE, rhannu efo mas, ail-isawdd, yn gwneud velocity.
Os ydych chi wedi gwneud hynna, cwestiwn yma yn rili hawdd. Dych chi eisiau rhifau fewn. So, 2 llysiau efo 1960 dim gyda egni cinetig yn y gwylod. Yma. Rhan efo mas, oedd y mas mewn kilograms, cofiwch kilograms mewn 80, ac ail israel eich atab chi. So, mae'n mynd yn, dwi'n meddwl, 49, ac ail israel yn atab o 7. Reit, cofiwch y tudalen nesaf rwan, egni fewn, hafodd egni allan. Okay? Mae yna 6,400 yma, mae yna 1960 yn fan hyn. Mae nhw'n fod yn hafal yn equal and opposite. Okay? Os dwi'n tynnu hein wan, os dwi'n tynnu nhw, dwi'n cael y gwahaniaeth, dwi'n sydd ar o bach yma'r gwahaniaeth, y gwaith, a faint ydy, os dwi'n tynnu'r ddau rhif yna, dwi'n cael 4, 4, 4 dim joule. Hwna di gwaith fi. Mae gwaith y math o egni, mae di egni ar goll. Dych chi'n cael egni ar goll, mae hwnna'n gwaith yn erbyn ffrithiant. Be sy'n digwydd i megri cinetig wedi newid i gwres yn ystod y ffrithiant, yn ystod y rwbio, ac y gwrthiant aer hefyd. Okay? So mae'r moleciwlau aer, mae'r teiars di cynnysu, bob dim fel wedi newid. Reit, so felly, jyst yma yn glir o'r cwestiwn cynt. Dyna faint egni oedd i fewn, a dyna faint egni sy'n fod allan, ond na, dyma faint egni oedd allan go wir. Felly mae'r gwahaniaeth yn 4, 4, 4 dim joule o egni fan'na. Cwestiwn nesaf ymlaen gofyn ydy, be di'r grym ffrithiant? Dych chi'n ôl cwestiwn nesaf rwan, mae hwnna yn union math yma gwestiwn, ond efo llai o cama. So mae hwn yn papur eitha hen, na cama neis o'n eich chi, o ia, hwnna di'r gwaith, o reit, beth eisiau gwneud rwan. Wel, ddech chi'n ffeindio allan yn grym yma, ac weithio allan yn grym, dwi'n mynd i sgwennu GU yn hafal i GR, lle sy'n pellter jyst yn gwneud y siwb y Cymraeg. Mae'n hawdd yn Saesneg, workforce and distance. Dwi'n gwneud triongl. Mae'n GU, GR, fel yna. A dwi'n ail drefnu fo i ffeindio allan beth i GR, mewn gwaith, rhannu efo pellter. Ac os ydych chi'n sbio nôl, ydych chi'n gwybod wedi gwaith yr egnis ar goll. Os ydych chi'n sbio nôl, ydych chi'n gwybod wedi pellter, 8 metr i fyny, ond y pellter mae'n teithio ydy 160 ar y llethr ar yr ramp. A mae'n gwneud atab o 27.7. Reit, ar wylod yr bryn, mae'r beicr yn parhau symud heb defnyddio'r pedala, mae'r egni sydd yn ddechrau di 1960, so gyda chi eich ramp, da ni yn fama, a da ni'n mynd i fan hyn. Reit, yn fama, mae gen i 1960 joule, ar ôl fo stopio, mae gen i dim joule. Da ni'n methu gael hyn, be da ni'n galw hyn ydy gwaith, unrhyw egnis ar goll. So os gynnu hynny faint yn dechrau, gynnu hynny faint yn diwedd i fod. Os gynnu fi ddim, wel mae'r egni di mynd i'r wlad, mae'n wedi gwaith. Mae gynnu rhyw fath o cyflymder yma, mae does nath ni ddeud, dwi'n meddwl bod o yn 7 ella, yn fan hyn. A cyflymder rhywbeth sydd wedi stopio ydy dim. So os ddim modd gweithio allan kinetic energy yma, be da ni wwan eisiau feddwl amdano ydy, faint ydy yr pellter, ydy o'n wedi gyrraedd 160. Wel, da ni jyst meddwl, mae rai bod hwn di'r grym da ni'n defnyddio. Mae'n ffordd all yn neud o, ond hwn di ffordd haws. So, da ni fynd, mae gwaith, rhan efo grym, yn dweud y pellter fi. Mae'r gwaith tro yma yn 1960. Gweithio bod yna'n synnwyr i chi na pam na dyna fe'n sydio. Cos 1960 sy'n fama, 1960 sy'n fama, ond dos yn byd. So, 1960 tynnu dim, 1960. A rhan efo'r grym o 27.75. Mae'n gwneud pellter o 70.6 metr sydd yn llai na y 160 yma na. Reit, yn defnyddio'r sgiliau bach yna, da mi edrych ar y cwestiwn anodd rwan. Ond mae yna dipyn o hint. Mae yna 5 marc, mae'n gofyn ni wedi cyfanswm pellter stopio. Reit, y terfyn cyflymder tu allan i ysgol ydy 18 metr o beth. Dydy 40 miles an hour, 40 milltir an hour, mae'n bwysig, ddim yn defnyddio hwnna. Pellter meddwl ben yma ydy 12 metr. Dyna'r chyfaliadau i weithio allan beth yw'r pellter breicio ac yna pellter stopio. So mae'n deitha chi be wneud i weithio allan pellter breicio, wedyn gweithio allan y pellter stopio. A mae'r car efo mas o 1000 kilograms. A mae'n teithio'r 18 yn ei gwybod yn barod, a mae efo grym breicio o 6750. Reit, so i gweithio allan y cynswm pellter stopio, mae yna hafaliad a dwi ddim ar y tal hafaliadau. Hwn ydi o. Cyfanswm pellter stopio efo fi. Pellter meddwl plus pellter breicio.
Okay? Reit. Dwi'n gwybod faint yw'r pellter meddwl mewn 12 metr. Be ydy'r pellter breicio? Reit, I weithio allan y pellter breicio, dwi'n edrych ar ddata. So, os ydych chi'n mynd siŵr bod chi'n gweld hyn yn oer, bod chi heb di arfer efo gwaith egni, mae bobl sydd arfer gwaith egni yn gwybod pa fath i ddefnyddio, ond os ydych chi ddim, na chi sbio yma, reit, pellter dwi isio. So chi sbio yma, okay. Pellter bydd amser. Reit, ewch yn ôl i'r papur, dos o ddim amser, methu iwsio hwnna. Okay, amser yma yna, pellter, arwyneb dan y graff, sgwyn ni'n graff. Da ni'n sbio pellter. Okay, mae yna pellter yma does, hwn. So mae hwn yn gret, a wedyn mae ni pellter o uchder, dim hwnna, hwn di'r un da ni eisiau felly. So yn fan hyn, dwi bob tro'n dechrau yn y diwadd dwi eisiau ydy pellter breicio. So mae gywaith yn hafel I grym breicio llosi efo pellter. Okay? Reit, faint ydy'r gwaith, faint ydy grym, dydw i'n gwybod, ond be nawn ni ydy, nawn ni sgwennu fel lawr. Nawn ni aildrefnu hwn, so mae gwaith rhannu efo grym yn gwneud y pellter. Ffantastig. Ydw i'n gwybod beth yw'r gwaith? Nadw. Ydw i'n gwybod beth yw'r grym? Yndw. Mae yn rhywbeth rhan efo 6, 7, 5, dim. Mae'n deud y grym breicio yma. Ond faint ydy'r gwaith? Mae 5 marc does. Okay, so ydych chi'n gweld yma. Mae'n deitha chi hint be I wneud. So os ydych chi'n mynd all dim amdan hwn, gweithiwch rhai hyn allan. Egni kinetig, hawdd I wneud. Okay? So be gan I ydy, gynnwch chi car does. So mae'r car yn fama, mae fe egni. Mae'r car yn mynd a mae'n breicio, mae'n stopio, gynnaf fo ddim egni. Felly, os dwi'n gweithio allan bod hwn yn 10,000 joule, 10,000 joule ydy'r gwaith. O'r egni kinetig ydy'r gwaith, o'r mae'r car yn stopio. A fel da I wedi dangos yn fan hyn, os ydych chi'n gwneud car ydy hwn, be bynnag ydy'r egni'n fama, dyna faint egni sy'n diwadd. O'r hwnna ydy'r gwaith, ydych chi'n gael egni'n jyst yn diflannu. Iawn? Os mae'n 196 dim yn fama, ac 196 dim yn fama, mae'n teithio'r bel gyson, gret. Ond os mae'n rhywbeth yn stopio, lle mae'r egni di mynd I? Mae di fynd I cnesu y teiars, y breaks, y caliper sy'n dal y disc breaks, mae'n mynd yn boeth, chwilboeth, a dyna lle mae'r egni di mynd I. Reit, gweithio allan egni kinetic. Mae'n hafel I, nes I ddangos hafel gyna hannar, mae lot o bobl licio, lle so fi di sgwario, hannar fod 2. Reit, be di mas, 1000 kg. Yr cyflymder ydy 18 di sgwario, a mae eisiau rhannu hwnna fo 2, a mae hwnna'n rhaid atab I ni o 162, 123 joule. Dwi'n rhaid hwnna I fan hyfod yma I fi, a mae'n rhaid atab I fi o 12 metr. Gret. Sorry, mae'n rhaid atab I fi o 24 metr. Da chi wedi gwneud bob dim wan, 1, 2, 3, 4, iawn, mae'n siŵr bod os ydych chi blino neu hafedd fel hyn. Ond jyst edrych yn ôl, 24 ydy pellter breicio fi, o'r breaks di hwnna, 24, felly atab fi ydy 24 ag 12, cyfan swm pellter stopio fi ydy 36. So mae'r 5 marc o angen chi adyn nhw I weithio hwnna allan. Cwestiwn nesa, eto yn un haen uwch, ac eto yn un eitha anodd. Mae hwn yn cymryd chi bach fwy o feddwl, so jyst edrychwch ar y cwestiwn am eiliad I weld os mae o yn denu dealltwriaeth chi o'r gwaith yma. Reit, be ydych chi fod I wybod ydy bod graff o ran yr cyflymder a pellter meddwl fel hyn. Neu syth yna fod. Be mae'n golygu ydy, os da ni'n dwblu un peth, mae llall yn dwblu. So ni'n dal hafalad yma, so ni'n just mynd cyfanswm pellter stopio, a na fynd yn hafal I pellter meddwl plus pellter breicio. Reit, sut mae hyn yn effeithio? Wel, gen I wbeth I sgwario yn hafalad, mae hynny'n effeithio bethau. Okay? So, mae sgwario fel arfer yn golygu o'ch pethau sy'n mynd I fyny ni lawr o ffactor o 4. So, mae eisiau ofalus defnyddio sgwario. So, beth ni'n neud ydy, rhaid ni'n neud hwn I gyd. So, mae'n gofyn yma, mae ymgyrch yn dadla bod y terfyn cyflymder yn cael ei haneru 9. Sut byddwn ni'n lleihau y siawns I plant cael ei taro lawr wrth gwrs i'r ffordd? Wel,
Mae'r pellter yn llai dyna sy'n licio sgwennu, ond mae'n deud ni defnyddiwch hafaliad i weithio'n allan. Reit, so be di pellter meddwl? Oedd o ar 18 yn 12, so felly ar 9 sef yn hanner. Mae hwn di hanneru, felly mae pellter meddwl yn hanneru o 12 i 6 metr. Be di pellter breicio? Wel, dos am modd neu hyn heb weithio fi gyd allan eto. So, da ni'n gweithio fi gyd allan eto, a defnyddio'r un system sgwini fama. Da ni'n gweithio fe allan, da ni'n mynd i fynd egni kinetic, sef y gwaith. Mae o'n 10.5 lles o 1000, ond troma lles o 9 wedi sgwario. Mae hynny'n gwneud egni gwaith i ni'n egni kinetic o hynna faint. I gael gwared yn y breaks. Y breaks wedyn yn nôl i fama, so gwaith rhan efo grym. Gwaith ni oedd 4 dim, 5 dim dim. Rhannu efo y breaks 6, 7, 5 dim eto. A mae hyn yn rhoi ateb i ni o 12 metr. Felly, ateb o 6 metr i ni. Felly, mae 6 yn mynd i fanna, a felly mae pellter stop ni wedyn, yma yn 12 metr. Felly, ar y cyfan, da chi wedi gweld bod wedi mynd lawr o ffactor o 3 os da chi eisiau cynnwys hynna yn yr ateb, ond mae hynna'n hen ddigon i roi 3 marc. Fel sonias, mae hwnna'n gwestiwn eitha anodd i trio esbonio. Reit, nawn ni neidio i cwpl o gwestiynau gwahanol, jyst yn siŵr bod ni yn hapus efo chdi bach o bethau gwahanol. So, na i jyst neidio i'r hafaliadau, y lluniau ar y gofod. Yn jyst edrych chdi bach ar y gofod. Ac allan oedd yn nôl, bach gwestiynau wedi methu tro nesaf. Reit, o ran y gofod, da chi fod i wybod bod y ser gwirthiol yma yn cael ei wneud allan o 2 cynhwysydd sef llwch a nwy. Mae llwch a nwy dod at ei gilydd efo disgyrchiant, ac unwaith mae'n digwydd, mae masedd niwclear a hydrogen i helium yn digwydd. I ddechrau fe, mae'r grymoedd yn cydbwyso, mae'n bwysig da wedi mynd o gwaith grymoedd ni, mae eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n dad, pan da ni'n sôn am y grymoedd yma, da ni'n gorfod dweud bod y grymoedd, so disgyrchiant yn gwthio fewn, disgyrchiant yma, yn hafal i gwasgedd pelydriad sydd yn gwthio allan. Mae gwasgedd pelydriad yma oherwydd y masedd niwclear o hydrogen i helium. Mae hein yn hafal i'w gilydd ac wrthwyneb. Pwysig cofio'r gwahaniaeth yna bod nhw'n hafal ac wrthwyneb i'w gilydd. So da ni'n deud bod nhw'n cydbwyso. Di'r seren yma ddim yn newid maint, mae'n aros fel hyn. A mae seren melyn, hefo stori, lle mae'r seren melyn yn mynd o prif dyluniant i ella cawr coch, a wedyn ella'n disgyn mewn i corach gwyn. So os fysa yna rhyw fath o llinell, sy'n edrych fel yma, cawr coch, a sy'n efo jyst yn dod rownd fel hyn. Byddwch yn ofalus ar y graddfa tymheredd ar y gwylod. Mae'n mynd o chwith i dde, mae'n 25,000 yma, mae'n 3,000 yma, so sbiwch mae seren ni yn mynd i fynd yn fwy ac yn goch, ac mae pob yn meddwl, reit, oedd o'n boethach, ond dychmygwch, os gynnwch chi tymheredd neu gwres mewn ystafell, a bod yr ystafell yn fwy efo'r un gwres yna fo, fysa'r ystafell yn oerach, fwy yn byd i ystafell, ond yn byd i cynnes fo. Wel, mae hyn yn wir, a oherwydd bod y seren di ehangu fan i'r cawr coch, fysa o'n oerach yn ardal yma. Os mae'n cyfangu wedyn ac yn gwasgu lawr i corach gwyn, fydd o eitha poeth wedyn wrth gwrs. Mae seren glas yn enfawr, a be mae hwnna'n neud ydy, mae'n mynd o prif dyluniant i cawr coch neu gor gewri coch neu super red giant, a wedyn mae'n mynd bang, mae'n ffrwydro, mae'n i uwch nova, a wedyn yn gallu disgyn fewn i twll du neu seren niwtron. Reit, amcangyfriwch tymeredd haul ni. Mae haul ni tua fanna, so da ni'n gobeithio rhywbeth rhwng mae haul ni tua fanna dydy, so da ni'n gobeithio rhywbeth rhwng yr amrediad yma maen nhw'n derbyn. Nodwch 2 wahaniaeth yn priodweddau alpha Centauri B i gymharu efo haul ni. Mae alpha Centauri B yn fan hyn, so da ni wedi mynd lawr, mae o'n oerach, tymheredd is. Reit, benell yno, mae'n is lawr yndi, a os da ni'n lawr, mae'n actually llai felly ydy. So mae'n llai, a hefyd mae o'n llai disglair. So, llai disglair,
llai, unrhyw beth yna. Sut mae Alpha Centauri B yn debyg i hael ni? Wel, lot o bethau gwahanol sy'n llyd. Mae o yn prif ddilyniant, so mae'n y prif ddilyniant. Sa'n gallu dweud, mae grymoedd, disgyrchiant a gwasga'r pelodiad yn hafal. Disgyrchiant a yn hafal i gwasga'r pelodiad. Sa'n chi'n gallu dweud, mae'r ddau wneud ymasiad o hydrogen. Ymasiad o hydrogen i helium. So lot o bethau gwahanol sy'n wedi gallu dweud yn fan'na. Pa newidiadau fydd yn digwydd i'r haul achosi fo ehangu fyny cawr coch? So, beth sy'n achosi fo ehangu fyny cawr coch ydy, os ni'n dychmygu'r grymoedd yna, mae'r grymoedd sy'n pwysio allan yn fwy na grymoedd i fewn. Mae eisiau enwi nhw rhag ofn ydyn ni'n sôn dan. So, fydd gwasga'r pelodiad yn fwy na disgyrchiant. Rhag ofn hwnna ddim yn ateb y cwestiwn, da ni'n dweud pam. A pam ydy'n syml, yn y fan hyn, maen nhw wedi rhedeg allan o hydrogen. Unwaith maen nhw'n mynd allan o prif ddilyniant, mae'r hydrogen i gyd wedi newid i helium. So, rhyw fath o dim mwy o hydrogen. Rwan, mae masedd helium yn digwydd i elfennau trymach. Dyna fysa yr rhan nesaf o'r stori yma. Defnyddwch gwybodaeth, yn y diagram i ddisgrifio effaith bydd newidiadau hyn yn cael ei briodwedd ar hael. So, sut mae hyn wedi newid y hael? Wel, os mae hael ni yn mynd i cawr coch, mae'n mynd i fama. Be gawn ni ddeud? Mae ddipyn o bethau ni ddeud. Mae'n gofyn wrthych chi, ond dwi'n mynd dweud hyn, mae'n dweud 3 marc dydy. So, be am dweud 3 pe? Wel, mae o yn fwy ta llai, mae'n fwy. Pwythach ta oerach. Sori, fe ma dyn ni de. Iawn, mwy. Mae'n oerach. A mae fwy disglair. So, 3 peth yma. Mwy disglair. A dyn tymheredd llai neu oerach. A un rili hawdd, mae fwy coch. Reit, rhowch X ar y diagram lle dyn ni yn gorffan bywyd hael ni. Wel, enw hwn di'r Hertzsprung-Russell diagram. Dyn dechrau yma. Mynd i fyny fa mae'r cewri coch, dyn ni'n mynd i'r gor gewri coch. Di hael ni, wedi mae mas digon mawr i mynd i fyny i'r gor gewri coch. A dyn ni'n cawr coch a dyn ni'n disgyn lawr i'r corach gwyn. Felly, unrhyw le yn fan hyn, o gwmpas y corach gwyn yma, fysa esbonio ni lle mae hwn yn mynd i. Ond mae seren glas ddim yn dilyn y seitha yma dwi'n disgrifio, mae'r seren glas yn mynd i gor cewri coch ac yna yn ffrwydro mewn i uwch nofa. Cofiwch, mae hael ni yn mynd i masedd niwclear o elfennau sy'n mynd i fyny hydrogen, helium a mynd i elfennau trymach wedyn. Dydy hael ni yn mynd i gwneud egni gradd haearn 56, ond fysa seren glas a wedi gwneud egni gradd haearn 56. Yr unig ffordd da ni'n gallu creu elfennau trymach na dyn ni'n disgrifio, trymach na haearn 56, ydy trwy uwch nofa. Reit, hwn oedd y trydydd sesiwn ar gyfer y TGAU, yr sesiynau adolygu da ni'n neud ar hyn o bryd. Mae gen ni sesiwn ar ôl lle fydden ni'n parhau efo haen uwch, yn edrych ar ymbolydredd a taclo chdi bach o hafaliadau anodd. A dyn gobeithio gwch chi weld chi pryd hynny, neu defnyddio'r deunydd pryd yna.